Komandu Jerál PNTL realiza jogu komunitáriu femininu entre nivel sekundáriu iha munisípiu Baucau. Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste hala'o abertura ba jogu komunitáriu futeból salaun femininu entre nivel sekundária iha munisípiu Baucau, hodi kria pás no estabilidade nasionál, ne'ebé realiza iha kampu Batallaun Orden Públika munisípiu Baucau. Reprezentante Komandu Jerál PNTL, atuál Komandante Pesoál Informasaun, Superintendente Arquimino Ramos hateten, komandu foti inisiativa hodi loke jogu komunitáriu ne'e ho objetivu atu kapasita feto sira oinsá dezenvolve sira-nia talentu, liuliu fíziku no mentalidade, iha área desportu, hodi tuir kompetisaun iha nivel nasionál no internasionál. Arquimino hatutan husu ba jogadores sira atu hatudu nafatin talentu ne'ebé di'ak, dixiplina no kria amizade durante jogu to'o remata. Ida-ne'e desportu komunitáriu ne'ebé PNTL hakarak organiza para oinsá mak bele kria pás no estabilidade iha eskola sira no mós iha munisípiu sira. I atu mós hetan jogadór ne'ebé di'ak, ita-nia jogadór ne'ebé di'ak para bainhira bele kompete iha jogu sira iha nivel nasionál no mós nivel internasionál. Entretantu, estudante husi ESA Baucau, Dalia Dias Freitas Belo hateten, sente kontente no agradese tebes ba Komandu PNTL, tanba liuhusi jogu ne'e bele kapasita liután talentu ne'ebé iha hodi partisipa iha kompetisaun iha futuru. Sente kontente tebes tanba bele partisipa iha jogu futsal ida-ne'e no bele aumenta ami-nia talentu no kapasidade iha área futsal, iha área desportu nian. Husu ba Komandu PNTL sira katak bele loke nafatin jogu ida-ne'e iha futuru oin mai ba joven Timor no liuliu iha munisípiu Baucau. Jogu ne'e hetan partisipasaun husi nivel sekundáriu hamutuk 10. Enkuantu sira ne'ebé hetan primeiru lugár sei hetan tasa no osan dolar amerikanu 500, segundu lugár dolar amerikanu 300, no terseiru lugár sei hetan dolar amerikanu 200, enkuantu osan sira-ne'e mai husi parseiru The Asia Foundation. Feliciano Venâncio Belo, GMN.